Вай Колмасера тахана аша вай культура хьоьгуш долу гуш ду, вай паччахьо шуна Рамзан-Хьаьжас внимание е аьлла, зарплаташ тӀетоха аьлла елла поручени яра, тӀаккха шуна зарплата шу ма тӀе а тоьхна, аша цхьацца къовсамашкахь призовой месташ йохуш, вай культура, вай халхар дӀа а гойтуш, аша эцу тӀехь къамел хьоьгу, Дала мукъалахь вайна юьхькӀам хир бу, вай дуьххьарлера паччахь, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжас аьлла дешнаш дара: «Без культуры нет нации», аьлла. И дешнаш ша дерриге тахана бакъ хилла дӀахӀиттош, эцу тӀехь къахьоьгуш хьадогӀуш ду-кх шу. Дела реза хуьлийла шуна массарна, Дала дукха дахадойла шу. Ассаламу Ӏалайкум, деррига а дойла, массеран вай цхьаьнакхетар Дала шен дуьхьа дойла. Тхайна гуш долу сурт, тӀаккха тхуна дилла долу накъосталла именно в сфере культуры дуьйна. Тхо накъосталла дина хӀара заманхо ансамбль, спасительный ансамбль ала мегар долуш, муьлхха мероприяти я кхин коллективаш дуьйна разъездашкахь хилча, хӀорш вай республикехь хуьлуш йолу муьлхха районе мероприятешка дӀагӀуш, къахьоьгуш, хьабогӀуш бу тӀаккха кхеран. Шайн керла руководство а ю де. ХӀорш бертахь цхьаьна хаза къахьоьгуш хьабогӀуш бу хьуна. ТӀаккха тӀекхуьуш долу чкъор кхетош кхиорехь вай мехкадас бойтуш болу болх дуьйна. Иза цхьаьна меттехь боцчу кепара бойтуш бу тӀаккха. Вай нохчийн хаза гӀиллакх, халхар дуьйна, вайга лардойтуш хьадогӀуш ду. Дела реза хуьлда дуьйна, кху тӀехь къамел хьоьгучарна. ХӀокхеран терго ярна, тӀаккха хӀокхарна дуьйна, аьтту барна, Дала тӀаьхье беркате йойла.